Тахана вай хӀуманаш вовшахкхетта вай, делахь а вай вовшахкхетта мажлис Дела хьахо вина, Дела хьахо веш йолу, шен дӀа ца яьлла хьалха ю кхо. Хийла Дела хьахош тобанна маликаша кубо аьлла деана ду, кубо и стигала хьалакхаччалца хьаладоьлла маликаш. ТӀаккха цигахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла дозалла до шен лайш, шен стигала ду халкъана хьалха, ша хьехош болу лайш дозалла до аьлла деана ду. Муьлш бу сан лай, хӀун деш бу хаьа царна? Ша хьехош бу, ца гиний царна, ца гина, гинехь хӀун дийта, кхин чӀогӀа хьехор бохуш, хьадис, деха де, хьадис ду. Тахана вай дийца лууш дерг, хьахдийр дерг иза вай дахарехь ца хилча, йиш йоцург, йиш йоцуш долу хӀума ду. Хьуна хьан массо а вочу хӀуманашха паргӀато хуьлуш долу хӀума ду иза. Массо а диканашха хьуна далуш долу хӀума ду иза. ХӀун ду аьлча, ألا وهو الاستغفار. АллахӀе, Деле хьан къиношна гечдар дехар. Ӏеламнаха аьлла, Деле, АллахӀе шен къинош гечдар доьхуш волу стага, цунна муьлххачу сингаттамера, баланера, гӀайгӀанера и стага хьалхавоккхур ву аьлла, АллахӀа цунна некъ лур бу аьлла. Хийла пайхамаршка вуьйцучу меттехь цара шаьш массо а хенахь АллахӀе шен къиношна гечдар доьхуш а хилла, шен къаьмнашка деха олуш а хилла. ТӀаккха истигъфаран пайданаш дуьйцу Ӏеламнаха жайнаш а яздина, منافع الاستغفار, истигъфаран кхуьйсу пайданаш яздина. Вай адама, вай дуьнен чохь дехаш мел ду, цо хан йоккхуш мел ду, вай дуьнен чохь вай дахар вай дӀа мел дуьйр дан, вайна хаа деза, вай къинош ца хьарчош хир доций, къа ца хьарчош цхьа а зама йогӀур йоций. Ша болу сингаттамаш вайн хуьлуш болу, баланаш вайн хуьлуш болу, шадерг адамаша хьаьрчаш ду, къинош ду. وما أصابكم من مصيبة، وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Аша шу мел хьал, وما أصابهم من مصيبة فبما كسبت أيديهم. Цара мел хьакхабелла, шу мел хьакхалуш болу бохамаш, шайн куьйгаш царна деш долу хӀуманна бахьана долуш хуьлуш ду шуна аьлла. ظهر الفساد في البر والبحر بما، ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Латта тӀехь а, хи чохь а мел хуьлуш болу иза сингаттамаш, баланаш, уьш хӀунда бу аьлча, наха шайн куьйгаш царна деш долу хӀуманаш бахьана долуш. Цундела муьлххачу къахьарчадар вай, гӀалаташ вийлар вай, нехан сий тӀе кхийдар вай, оцу хӀуманаш стагана бала бахьаш, цунна беркат дӀадоккхуш долу, цунна дахаран сингаттаме деш долу хӀуманаш ду уьш. Цундела олуш хилла Ӏеламнаха: нагахь санна хьо сингаттам балахь а, хьо рицкъ дезаш валахь а, доьзал безаш валахь а, ницкъ безаш валахь а, Дела, АллахӀе къиношна гечдар де олуш хилла боху цара. Нохчо ма аьлла: يا قوم قلت استغفروا ربكم, аьлла. Ша элира шен къомега, шен къиношна гечдар деха. إنه كان غفارا, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла волу дела, къиношна вай гечдар дехча, вай къиношна гечдеш верг волу дела. Кхин хӀун ду? ويرسل السماء عليكم مدرارا. Стигалара охьа догӀа дуттур ду шуна. ДогӀа дуттуш хӀун хуьлуш ду? ДогӀа деттинчул тӀаьхьа къийсамаш латта денло, дӀадийна долу орамаш хьаладовла, дича дис дуьйцуш бо. Хийла догӀа дац хин язъеанчу хенахь наха ламаз доккху догӀа доьхуш. ХӀунда доьху цо шадерг? Рицкъ доьхуш, шен хьал толадалийтархьама. ТӀаккха: ويمددكم بأموال وبنين. Иштта доьзал лур бу, даьхни лур ду шуна. Доьзал лур бу шуна. Вукху аятехь: استغفروا ربكم، استغفروا ربكم يمتعكم، استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا, аьлла. Шайн АллахӀе къинош гечдар а дехна цуьнга, дерза хӀун хир ду? متاعا حسنا аьлча, Ӏеламнаха хӀун аьлла ду? سعة في الرزق аьлла боху, رغدا في العيش аьлла боху цара. Дуьнен чохь рицкъ сов лур ду, дахар атта хир ду хьан боху бу аьлла. Ӏеламнаха. ТӀаккха дегӀан ницкъ, дегӀахь гӀийла волу стагана, волчунна ницкъ лур бу аьлла, вукху аятехь дера ду хӀинца бала. ويا قوم استغفروا ربكم يرسل السماء عليكم مدرارا, ас элира сайн къоме шайн къинош гечдар деха, стигалара догӀа доуьйтур ду шуна. ТӀаккха ويزدكم قوة إلى قوتكم аьлла. Шайгахь болу ницкъ бу, цу тӀе кхин сов ницкъ лур бу шуна аьлла. Доьзалш баларца, гӀуллакхехь накъостий хиларца, дегӀахь могушалла хиларца аьлла, Ӏедална. Цундела Ӏилманах хӀун олуш кхин, нагахь санна хьуна хьайн дика Дала луш долу ниӀматаш дац, уьш совдалийта лууш валахьа, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ хастам бе олуш хила бац царна. АллахӀ хастам беш волу стагана цунна кхин ниӀматаш совдо, ниӀматаш цунна тӀедуьсуш долу ниӀматаш сов ца да а дац царна. Рицкъ долуш ван, рицкъ сов воккхур, доьзал болуш ван, кхин доьзал бу цунна, Ӏилма Ӏамош ван, кхин Ӏилма сов лур ду цунна, ша дерг а. ТӀаккха истигъфар даро хӀун до? ДӀа мел къел цунна, цхьа дӀакъовладелла долу хӀуманаш дарий, цунна хьа ца дасталуш долу хӀуманаш, уьш хьа дар ду цунна аьлла. Рицкъ дӀакъовладелла валахь, рицкъ хьадостур ду цунна. Ӏилма кхеча вац, Ӏилма дӀакъовладелла ду цхьа масъала, цхьа хаттар кхеча вац, тӀаккха истигъфар дича хьаделлуш хила Ӏилманах. Я, аса хӀун деш хийла, цхьа хӀума ца Ӏамийча, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ олуш хила бац. Истигъфар даро дӀакъовлаелла муьлхха неӀ елахь хьуна хьайоьлла аьлла. Делах кхерарой, къиношна гечдар дехарой, цара хьуна дӀакъовладелла хӀуманаш хьадо, рицкъ а сов доккху, ша дерг. Иштта пайданаш бу Дела хьехор, къиношна гечдар дехар. Стаг юха кхин хӀун пайда бу аьлча, цу Ӏилманах хьахдо, дог барт доккху цо, синтем бо хьуна аьлла. Хуьлу сингаттамаш, хуьлу панические атакаш, хуьлу цхьаболчеран там болу бизнес дӀа ца воьду, цхьаболчеран гергарчу нахаца юкъахь меттиг ларъян хуьлу. И ша дерг а хӀума, оцунна ша, пайхамара ма аьлла: «من كل ضيق فرجا، ومن كل», истигъфар деш волу стагана хӀун хир ду? «من كل ضيق فرجا». Муьлхха цхьа сингаттам бац, цхьа бала буй цу чуьра, аравалар бу цу аьлла. Цундела юха انشراح الصدر хуьлу олу цара. Дог цхьа синтеме хилар, дог барт хилар. Ткъа Дела хьехош волу стага, АллахӀ къинош гечдар доьхуш волу стага, цунна дог а гӀайгӀанех, дуьненан хӀуманна тӀаьхьаваьлла стага дог постоянно сингаттаме хуьлу. Барт цунна ца долу иза. Цхьанхьа гӀуллакх дӀадоьду, цхьанхьа бизнес дӀайоьду, цхьанхьа ца йоьду, цхьанхьа и хилла, цхьа хилла, важа хилла, вукхуш цхьа и гергарлонаш дӀалеладо, нахаца дукха меттиг ца лаьтта, накъосташца дукха меттиг ца лаьтта, къинош хьаьжча, иштта хуьлу хьал. Амма къиношна гечдар доьхуш волу стаг, и ша дерг а атта аьлла цара, АллахӀ Ӏилма. Цундела къа ца хьарчуш вай цхьа а вац, къа ца хьарчуш цхьа а вац, вай дийна Дала вай хьаьрча дийр ду иза. Къа хьарчинчун бен хӀора дац истигъфарана, АллахӀ къиношна гечдар дехарна, Ӏибадатана марзо цунна бен хӀора дац. Къинош хьарчуш вай дац, Ӏадийна вай хӀора дац иза. Цундела къа ца хьарчуш цхьа а пайхамарш бен бац, къа ца хьарчуш берш. Пайхамарша цаьргара даккхий къинош ца долу, кегий къинош довла йиш юй, яц аьлла, Ӏелам даккхий, яккхий разногласия йолуш, даккхий дийцарш пайхамаршкара даккхий къинош цаьрга ца долу, кегийчарах уьш долу ца долу аьлла, Ӏелам дийцар ду. Декъала волчу АллахӀа массара къиношна гечдар дойла, вай къа хьарчинчу хенахь Деле тоба дина, Деле дерзар а дойла вай. Вай муха дийр дац и тоба? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дийнахь: «وإني لأستغفر الله في اليوم 70 مرة», аьлла деана. Дийнахь ша, Бухарис, Абу ХӀурайратагара дийцина хьадисан чохь, ша дийнахь 70 раз шен къиношна гечдар доьху ша. Вукху риваятехь 100 مرة аьлла деана ду. 100 къиношна гечдар доьху ша. ТӀаккха оцу хӀусамнанас цхьаммо аьлла хилла бац: «Вера, хьо иштта хьо вац массо а къиношна геч, АллахӀ гечдина волуш вац хьо. Ялсамани чохь уггар лакхара меттахь хир волуш а вац хьо. АллахӀ уггар дукха везаш дай вац хьо. ХӀунда хьоьгахь цу тӀехь къа?» аьлла. «أفلا أكون عبدا شكورا», аьлла бац. Оццул Дала сан дика делхинчу, оццул ниӀматаш сан делхинчу, АллахӀ шукар деш лай хир вацара со, хир вацара со тӀаккха аьлла волуш боху. Пайхамарша истигъфар деш хилча, Делах кхоьруш болу наха истигъфар деш хилча, Делах кхоьруш болу нах, цаьрга гӀалат, ца довла аьллачунна, ца довла бац цхьаболчарна, гӀалат дала а ца деза моьтту. Делах кхоьруш болу нах, муттакъий буьйцу нах боху, وإذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم, цаьрга цхьа боьхалла яьлча хилла, зина хуьлийла, кхидерг хуьлийла, я шайн догӀмашна цхьа зулам до цара, цхьа къинош хьаьрчадара царна, хӀун до цара? ذكروا الله, АллахӀ дагавогӀу царна, цу тӀехь ца лаьтташ. ولم يصروا على ما فعلوا. Шаьш хьаьрчадолу къа тӀехь ца лаьтташ. АллахӀа къиношна гечдар доьху цара. Делах кхоьруш волу стаг гӀалат дала йиш ю, дала йиш ю де, къа дала йиш ю, дала йиш ю де. Массаьргара цхьа а вац, къанах гӀалларина цхьа а вац. Делахь, Делах кхоьруш болу нахана, Ӏеса нахана юкъахь башхо хӀун ю аьлча, Делах кхоьруш болу наха шайга къа даьлча тоба доху, тоба дан Деле верза иза. Цу тӀехь ца лаьттана. Цу тӀехь ца, أولئك لهم مغفرة من ربهم. Царна бу и, къа тӀехь ца лаьтташ берш бу, тоба деш болчарна, шайн къиношна тоба дан Деле берш болчарна, царна бу и АллахӀагара къинхетам бан. ТӀаккха лайно къа хьаьрчийта аьлла, олу, тоба дечу хенахь, хӀун нийят хила деза аьлча, цара хӀун олу, ахь и бат царна истигӀфар дан деза, даг чохь и къа кхин хьарчур дац аьлла, и къа хьарчур дац аьлла нийят хила дезаш ду ахь боху. Даг чохь и къа тӀехь, къа хьо ойла еш, уьш маттехь истигӀфар дара, цунна цхьа а пайда бац. Маттехь олуш хила веза хьо, даг чохь и баккъал и къа ца дезаш, генавала нийят дезаш, нийят долуш хила веза хьо. ТӀаккха ахь тоба динчул тӀаьхьа, ахь кхин къа хьарча, кхин и къа хьоьгара дала ца деза аьлла, и къа хьоьгара дала ахь тоба къобал ца хуьлуш, иштта хӀума дац боху Ӏеламнаха. Хьоьгара тоба къобал дан ши хӀума ду. Маттаца дохко валахь, даг чохь и ца дан нийят хуьлахь, чӀагӀо хуьлахь. Цул тӀаьхьа хьоьгара къа далахь, юха а тоба дан деза, юха къа далахь, юха а тоба дан деза. Иштта цу тобанаш мел дан, хьадисул къудси чохь деана ду-кх, ша шен лайна гечдийр ду цара, дийр ду ша цу къинна. Цу шен тоба белло гечдийр ду ша цу дӀа. ХӀунда аьлча цунна хаьа, шена гечдеш шен Дела вуй хаьа дера, дийр дац цу шегара. Цо АллахӀ тешаш вацахь, доьхур ма дацара иза цу тоба. Эхартахь шен бекхам хир бу аьлла, цунах тешна вацахь, эхартахь ша жоп дан деза аьлла тешаш вацахьара, цо шен къиношна гечдар доьхур ма дацара. Цундела лелаш мел ду, цо садоӀуш мел ду, къинош хьарчор ду шуна, делахь а, тоба деш хила деза, Деле доьрзуш хила деза, хӀора Ӏуьйранна. Хьо Ӏуьйламазе а вахана, Ӏуьйламазе а вахана, хьайн Ӏуьйламаз жамаӀатаца дина, хьайн азкарш деш, малхах баллалц, хьайн Дела хьехочу истигӀфар хьайн динчу хенахь, хьан дагана хуьлуш болу синтем, иза, и синтем шен хиллачун бен хуур дац иза. Ца луш ма олуш, لو علم الملوك وأبناء الملوك ما نحن فيه, паччахьашна, цу паччахьашна берашна хаахьара, вай тхоьгахь долу хьалашна хаахьара, тхоьгахь болу синтем шайна хаахьара, لجالدونا عليه بالسيوف. Тарш царна тхоьгара хӀара хьал хьадаккха гӀертар ма бара уьш. Ахьа хьарам хӀуманах бӀаьргаш дӀахьаббинчул тӀаьхьа, хьуна хуьлуш болу хьан дагана там аьлча, цул тӀаьхьа хьо лар мел ву, шолгӀа лар атта хуьлу, кхозлагӀа лар кхин атта хуьлу, цул тӀаьхьа цхьа даим шен деган синтем хуьлу. Хьо цхьа къа хьарчийний, бӀаьрг лар ца биний, къа хьарчийний, цул тӀаьхьа кхидӀа хьуна хьарчадан, къа хьарчадан атта хуьлуш, атта хуьлуш, атта хуьлуш, дӀаузуш ву. Ахь тоба мел до, къинош гечдар мел до, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен дика ламаз дан атта хуьлу хьуна. Хьан хенахь хьала гӀаттало хьо тоба деш волчу хенахь. Хьо тоба деш волчу хенахь, АллахӀа гечдар доьхучу хенахь, дика синтем хуьлу хьан, оьгӀазе ца хуьлу хьан. Ӏилма дика Ӏема хьуна. Ӏилма Ӏамочу хенахь кхетам дика хуьлу хьан. Хьуна хьан ца деллуш долу хин масъала хьан делла хьо, ахь тоба деш хьо волчу хенахь, хьо Дела хьахош хьо волчу хенахь. Рицкъаш хьуна ахьа, хьо Ӏибадат деш мел рицкъ АллахӀа ца моьттучу кепара хьала хьуна. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Пайхамар хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам. من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق، من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. Муьлххачу гӀайгӀа бала, гӀайгӀанах, гӀайгӀа дӀа а боккху, муьлхха гӀайгӀа цуьнгахь ялахь, и гӀайгӀа дӀайоккхур ю цуьнгара. Муьлххачу сингаттамехь валахь, сингаттаме ара воккхур ву иза, тӀаьхьа ويرزقه من حيث لا يحتسب, рицкъ лур ду цунна. И массо а хенахь рицкъ хьадисангахь деана ду иза. Истигъфарица рицкъ хӀунда хьахдо? Сингаттам, гӀайгӀа, сингаттам буьйцучу меттехь рицкъ хӀунда хьахдо тӀаьхьа? Дукха хьолехь адамаш сингаттам балаш берг иза рицкъ ца хилар ду боху. Стага хьайн доьзал царна, цара яа герга ца хилча, чу меттиг ца хилча, тоьха хӀума ца хилча, стагахь гӀайгӀа бала ма хуьлий цо. Цундела хьахийна ду и массо а меттехь. Аятехь а ду, аятехь деана ду иза. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». Делах тхоьжуш волчу стагана ша вала меттиг лур ду ша. Вала меттиг хьанна луш, «ويرزقه من حيث لا يحتسب», тӀаьхьа долуш долу аятехь, цунна цхьанна, цунна ца моьттуш, ца моьттучу кепара ризкъ хӀума ду цунна аьлла. ХӀунда и ризкъ доцуш гӀайгӀанехь вара иза, цигахь дерг муьлхха а ду, цигахь луш дерг делахь а, аса масал далош боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, уггар дуьххьара, уггар дукха хьолехь адамашка сингаттам, бала латтош берг, иза долу дела, ризкъ ца тоьар, ризкъ кӀезиг хилар долу дела, и шена ца кхачар, хьан ца кхачар тхоьжуш гӀайгӀанехь хилар долу дела хьахийна ду аьлла. «ويرزقه من حيث لا يحتسب». Цундела пайхамар муха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها». Ахь ала, хьан доьзалга ламаз де ала, ламаз доьдуш хилалахь, хьо оцу ламаз тӀехь гӀаттача латта латталахь. «لا نسألك رزقا». Хьоьга ризкъ доьхуш дац вай. Ахь ламаз дича ризкъ хьуна хир гарантированно ду боху ду иза. Иза хьуна хир долуш ду боху ду иза. Цундела вай мел чӀогӀа вай къахьегар, мел чӀогӀа вай боллуш бар, вай мел чӀогӀа нуьцкъала дуьненна ма тӀаьхьа дарх, вай Дала яздинчул совдаьлла хьадогӀуш дац. Уггар бахьанаш, ризкъ совдалар бахьанаш АллахӀа Къуръан чохь дийцина, истигъфар, къиношна гечдар дехар. Ахь къиношна гечдар дича, цхьа вижна, вижна чохь ца веза, ахь къиношна гечдар деш, муьлхха ахь тӀулг тӀегара баьхча, цу тӀехь цхьа хуьлуьйту, АллахӀ хуьлуьйту хьуна. Хьан ризкъ хьакхочу хьуна. Значит, АллахӀца юкъа, оцу АллахӀца юкъаметтиг дика ю хьан, АллахӀ тӀетевжина ву хьо, и ризкъ луш верг и вуй хаьа хьуна, гӀайгӀа, бала ша верг юхатуьйсуш верг и вуй хаьа хьуна, и Делаца юкъаметтиг, хьан Дела хьехорца юкъаметтиг дика мел ю, АллахӀца юкъаметтиг хьан дика мел хуьлу, оцу дуьнен тӀехь массо а, «ويجعل له من أمره يسرا», аьлла. Делах хуьлуш волу стагана. Цунна массо а цунна дахар дац, цунна дахар дуй, муьлхха цунна бала буй, атта дийр ду ша цунна. Массо а, муьлхха ахь куьг дӀатухуш бен дац ахьа, берт хуьлу, жимма ахь Ӏамадо Ӏуьннах берт хуьлу, жимма ахь ницкъ бахча лело бахьана орта хьаделла хьуна, массо а цхьа хӀума атта доккху хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И боху ду иза. Цундела вай къиношна гечдар доьхуш хила деза вай, Дела хьехош хила деза вай, АллахӀа вайна дина ниӀматашна хастам беш хила деза вай. Вовшахкхеттачу меттехь муккха а цхьа Дела ца хьахош мажлис дӀаяздийр мегар дац. ХӀунда аьлча вай шадолу дахар, Ӏела цхьа Ӏелам стаг дешнаш, вай шадолу дахар, вай доьхуш долу синах са дуй, дохку вуй дакъа, дохку вуй дакъа иза. ДӀайолуш вай. Эцна хӀоттар ду бац. И эрхан, эран ма яхийта боху цара. Эран цхьа а пайда боцуш яхийтар сонах, ахь муха хир ду, къахьоьгуш, къинош юкъахь яхийтча муха хир ду иза? Къинош юкъахь яхийтча муха хир ду иза? Хьуна минус йоьдуш ма ву, хьуна дуьхьал ву ду и шадерг. Цундела вовшахкхеттачу меттехь АллахӀ хьахош, пайхамар хьахош, Къуръан чу цхьа аят хьахош, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан суннат тӀехь долу цхьа хӀума хьахош, вай хилча вай дахар беркат хир ду. Кхин цхьа хӀума ду. Вай Дела хьехочу хенахь вай ийман хьаладолу. Вай ийман хьаладаьллачу хенахь, вай даг чу боьхалла, хьагӀалла, шайга хьайолла, эхарт дагадогӀу вай. Эхарт вай дагадеъначу хенахь, адамаш муха хаьа, уьш дог цӀена хуьлу уьш. Царна юкъахь тешар хуьлу, царна юкъахь вовшах безар хуьлу, царна вовшах юкъахь вожар хуьлу, шадерг хуьлу, тӀаккха луш ду цунах и уммат. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь волчу хенахь, дукхах долу, Маккахь дисина аяташ муха ду? АллахӀ цхьаъ вар дуьйцуш, АллахӀца юкъаметтиг тайар дуьйцуш, ялсамани юьйцуш, жоьжахати юьйцуш, эхарт дуьйцуш, хьесап дуьйцуш, къематде дуьйцуш, дукха Маккахь мел доьссина аяташ. ХӀунда деш ду и рисалат, хӀунда аьлча цхьа даккхий долу хӀуманаш хила дезаш ду, и даккхий хила дезаш ду, хӀуманаш пачхьалкхе хила дезаш ду, там тӀемаш, кхидерг, кхидерг, кхидерг хила деза хууш, а цу хӀуманна кечбеш, нах чуьра хьан цӀанбеш бу уьш АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Чуьра хьан цӀанбеш бу уьш. Цундела пайхамар царна Дарул Аркъам чу хьовш бехкаш хиларш, Маккахь хиларш, уьш цуьнан кхин ву и халифа бусалба. Бусалба пачхьалкхе, халифат дӀакхаьчна бу уьш. Цу чохь хилла ву Ӏабдуллах ибн МасӀуд Куфехь. Куфехь тӀехӀоттийна къоди, Куфехь тӀехӀоттийна хилла иза Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Иштта, и нах АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш муха тӀекхиъна бу, эхартахь дерг бен дахар дац. АллахӀан Ӏибадатан вай кхоьллина ду: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Кхоьллина дац шен адамаш, жинаш шен Ӏибадат дан бен. Коьрта Ӏалашо хьо кхоллар хӀун ю иза? Эхартахь хьуна АллахӀан Ӏибадат дина хьо ялсамани чу вар. И ю хьан коьрта Ӏалашо. И Ӏалашо ницлой, оцу дуьнен чу хьан дахарехь цхьа а пайда бац, цхьа а смысл яц. Просто «يتمتعون كالأنعام» аьлла, керстанаш буьйцучу хенахь. Хьайбанаш дац, цара санна, дуьненах шайн там доьхуш лелаш бу уьш аьлла. Цхьа а смысл яц хьан жизнь. Тахана кхана вайн хийла вайн хуьлий накъост дӀа ма бойла, бан бац уьш. Иштта вай дахар муьлххачу кхана деш йолуш ду. Ахь муха дӀадахийтина иза? Хьан дийнаш дӀа муха даха? Де дӀа буьйсанна дӀавала, де дӀаволу дийнахь цу дийнахь. Къуръан деш деза, истигъфар деза, АллахӀ хьахо деза. Бусалба вешин воккха хьажний, хӀун дина аса оцу дийнахь? Я къинош хьаьрчина те, цхьана дина те, оха гӀийбат те, оха бухӀтан дина те. Оцу денош хӀоттар ма дай вай, вай дерг шадолу вай дахар. Хаза волчу АллахӀа хӀара даха вай дахар пайдехь долуш, АллахӀ реза волчу агӀор дӀадохуьйтийла вай. Вай вовшахкхетчу меттехь, мича Дела хьехор лойла вай. Пайдехь долу Ӏилма лойла вай, аса пайдехь долу Ӏилманца Ӏамал яр лойла вай. АллахӀа Шех кхерар лойла вай, Ша воцчух болу кхерам вай дегнаш чуьра дӀа а боккхийла. Шена хьалха охьатаьӀна хуьлуьйтийла вай, Ша воцчун кхечун, Шен халкъана хьалха охьатаьӀна ларар дойла вай. АллахӀа Шена хьасталуш хуьлуьйтийла вай, Ша воцчун кхечун хьаьсталуш ларар дойла вай. Шегара хьашта хуьлуьйтийла вай, и воцчун кхечуьнгара цхьаьнгге хьашта ма хуьлуьйтийла вай. АллахӀа, лекха волчу АллахӀа Ша вайна кхачаме волуш, Шега вай хьашта долуш, Шен лайш долуш, Шен лайш долуш дуьнен чу дахар а лойла вайна, аса тӀехь далар а лойла вайна. ХӀинца вай вовшах ма-кхийттара, хӀинца вай вовшах ма-кхийттара, Фирдовсул АӀла чохь къематдийнахь вовшах а тухийла вайна. ХӀара мажлис АллахӀа дӀа ма ерзийла, оцу мажлисехь массо а къинош шена вайна гечдеш а бен. Вайна юкъахь гӀайгӀанехь, баланехь, вайна юкъахь арахь цхьа бусалба стаг валахь, и гӀайгӀа, бала цуьнга дӀаэцна а бен. Вай чохь баьхкина болу бусалба вежарий, йижарий АллахӀа уьш маьрша бохуш а бен. ХӀокху дуьнен тӀехь мел волу, гӀийла волу, охьатаьӀна бусалба стагана цунна паргӀато луш а бен. Шайн мостагӀашна тӀехь толам луш а бен, мажлис дӀа ма ерзийла вай. وما ذلك على الله بعزيز. АллахӀана хала дац хӀуманаш дар. АллахӀана муьлхха хӀуманна тӀехь кун аьлча, хьан хуьлуш ду-кх шадерг. Лекха волчу АллахӀа Шен лайш дойла, Шех буьйраш долуш вайла. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.